Ŋa̱c nɛn ɛmɔ dara thuɔ̱k kɛ ɣöö ɛn bäär pa̱nykiɛn te kɔn kɛ wat thi̱n. Ci na rɔ kuɛn kɛ kɛ tëëkɛ ram mi ca gat nyiman ɛ thi̱n ŋuk ɣä thi̱n cieŋ mi cia kuɛn ɛ thi̱n tëë nyam mi ca kuɛn canɛ nyadan kuɛn ɛ kɛn tëëkɛ ti nɛy ti gɔw bä ti nhɔk naa bä ti nhɔk rɔ kɛ ɛn ɛ tëëkɛ thi̱n kɛ tɔ diaal ɛ tɔ. A jɛn ruac inan bä la̱r yɛ ɛn ram mi ci kɔn la̱r duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cä jɛ ɣöö cuarɛ ja ignore. Kɛ ɣöö kɔn diaal riɛk ɛmɛ ku kɔn jäk ɛ bɛc. Kɛ ɣöö ɛn ni mi la riɛk ɛ riɛk nɛɛni diaal. Thil ram kɛɛl mi bia liim ni jɛ i̱ jɛn i̱ bia bɛ lar ni ɣän ɛmɛ cia bi liim ni ɣän i̱ bia bä lar no. Ɛn i̱ ram i̱ ci mal ben ɔ bia liŋ ɛmi latdɛ. Kɛ ɣöö ɛn i̱ mɔ ci Kuoth ɛ mal ka̱m jɛ mɔ. A läär mi dee na tëk. A läär mi dee kɔn tëk cuarɛ jɛ ignore cäŋ ɛ gat mi tɔt kiɛ ciek kiɛ ŋa. Cuarɛ jɛ ignore. Bia la̱ŋä jɛ ɣöö gua̱a̱ liŋɛ jɛ thi̱n ɔ. Liŋɛ jɛ kä raan. A jan lɛ dec ni duɔ̱ɔ̱p ɛ guur mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi kɛn ɛ jek lɛ kɛn ɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ca guut ɛ baŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi la guut baŋ bi kɛn ɛ luk ɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ba wä jek in cieŋ. Kɛ kui̱ information. Cuarɛ tekɛ ram mi kui̱ yɛn duun ɛ ignore. Inɛnɛ i̱ mi ken ŋak a lar. No, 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 no. Bä yɛ lueek thi̱n ɛ walɛ. Ɛn ɛ ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱rɔ ɛ cɛ bɛ lar. Liɛŋnɛ jɛ. Kɛ ɣöö di nɛy diaal kɔn nɛy diaal ɛ ti. Lo̱k kɔn ɛn ɛmɛ lo̱k kɔn ɛn kɔn diaal. A mi ci raan duɔɔr liŋ. Dee raa thuɔ̱k kɛ mi latdɛ. Thilɛ ram mi dee mi ka̱a̱cni ka̱a̱cni kä nɛmɛ. Ɛn jɛ ɛn ɛn ɛmɔ jɛn ɛmɛ kɔn lar kɔn ɛ ɣöö thil ram kɛn mi liip kɔn ɛ inɛnɛ bɛ bɛ lar ɛ jɛn. Ɛn ram mi ci Kuoth ɛ mal ka̱m mɛ cɛ lar ɔ liɛŋnɛ jɛ. Kä banɛ jɛ share. Jɛ ruac ɛmɔ dee lar yɛ kɛ nhiamɔ information ɛ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɛ teek na. Cuarɛ kɛ dhɔl. Nɔmɔ ɛ jɛn raan bä la̱r yɛ jɛn la min nhiamɔ ɛn ɣöö cuan nɛ tekɛ information mi kɔn ɛ ignore kɛ ɣöö Nuääri ni wal ɛ jɛn ta̱a̱diɛn lɛ kɛn ŋɔaani a dhɔl. Thilɛ luɔt, thilɛ luɔt ɛmɔ cɛ kɔn cɛ nɛy ti ŋuan mɔ kɛ tha̱a̱rɛ kä kɔn. Ɛ ɣöö thilɛ luɔt ɛmɔ pal ni jɛ kɛnɛ kac lɔɔrä a pɛl jɛ ɛ kac lɔɔrä banɛ kɛ pɛl kɛ tɔ diaal ɛ tɔ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ naŋ serious. Banɛ jɛ naŋ serious. Thilɛ mi tɔt kɛn ŋɔaani diaal banɛ kɛ naŋ serious. Nɔmɔ ɛ jɛn nhiam kɔn a lar yɛ min jɔak. Lɛr mi ca lar a raan kɛ wä kä ti diaal jiɛk kɛ kɛn a. Kuäär in la kuäär Gambɛl. Mi la kuäär Gambɛl in la ciek cɔl Almito Mɔt. Jɛn cɛ jiɛn yɛ wä kä Adith ɛn ŋäc kɔn. Kɔn diaal. Mɛ cɛ wä kä Adith. Jɛn cɛ duɔl kɛ bärkiɛn kɛ wä bär la duɔl kɛ cikɛ ciek kɛ gaat kɔn. Kɛnɛ duɔl. La kɛn duɔl ni kärɔɔdiɛn la kɛn dhɔriɛn ni yɔɔ bikɛ kulɛ ɣä ben rɛy Nuääri kɛnɛ Majaŋni kɛ ŋuni ɛ cikɛ duɔl. Mɛ jiɛn ɛmɛ cɛ duɔl kɛ cɛ kä jiɛ yɛn ɛ dämɛ ŋäc yɛn ɛ ci duɔth ni rɛw. Ni rɛw kärɔ. Tin kɔn jɛ kumɛ gal kɛ kɛ ko bia Nuääri bia kɛ kulɛ bia kulɛ nyiŋ kɛ. Ci duɔth ni rɛw kärɔ kɛn cä ka̱m kɛn ci duɔth kɛ ɣöö ɛn täämɛ kumɛ cä gal kɛ ɣöö thom mi bɛ lɛl kɛ ɣöö bia mi lät yɛn ɛ kulɛ la̱t. Ɛn täämɛ ɛn wa̱a̱ kä Adith ɛ. Ŋäc yɛn ɛ dɔ̱ŋ dee ɣä woc. Kɛ ɣöö ni mi jɛn kumɛ di̱i̱t ɛ kuanyna. Mi ca luk luk ca wä jek ɣöö ta̱a̱ duer dɔ̱ŋ dee ɣä woc dee wä ben radädiɛn bɛ ti kɔ̱ŋ bɛ ciɛny yɛn ɛ dämɛ ni da̱a̱r ɛ wä ti ɣä. Pɛɛth ɛ min pɛɛth yɛn ɛ ni ɣä lɛɛn ɛ ma ci ŋot thi̱n. Ni ɣä lɛɛn ɛmɔ ni da̱rɛ wä ti. Ka bɛ jɛ bia käp ɛ bia däk. Kɔn kɛ ni da̱rɛ wä ti kɛn ci duɔth kä rɔɔdiɛn tɔ kärɔ kärɔ ɛ thil lɛ diɔt diɔtdiɛn. An täämɛ wä da̱k kä Adith ɛmɛ mɛ cä wä cuarɛ wi̱dun cot piny la̱tdɛ mi lät yɛn ɛ kɛ ɣöö cia ŋäc mi bi wä luny jɔk la kuäär kiɛ ba ɣä woc. Kɔn lukɛ wä nɛ lukɛ ma maru bɛ wä pɛni. Ruac ɛmɔ cɛ la nɛɛkiɛn. Cɛ la nɛɛkiɛn. Ɛn ɣöö ni̱n da̱a̱r ɛ kärɔɔdiɛn mɛ te walɛ thi̱n ɛ tɛmɛ kɛnɛ ruun ɛ bi baaki. Cɛ kɛ jiök pɛth ɛ mi pɛth yɛn ɛ. Ko ɛmɛ mɛ guic yɛn ɛ ci kumɛ biɛtdɛ ɛ ɣän lät ɛmɔ ko bia kulɛ te gua̱a̱m mi lät yɛn ɛ mi lät yɛn ɛ. Ɛ täämɛ lunyda jɔk kä Adith tɔ bi rɔɔdiɛn wä ciɛny tɔ ciakɛ ŋäc. Malɛ New Land, New Land ɛmɛ ci kɔn ɛ go̱r. Ni rɛ wä ti kä cɛ cop. Liŋ yɛn, yɛn ji̱ New Land. Yɛn ji̱ New Land liŋ yɛn ruac ɛmɛ. Thilɛ ignoring mi inform kɔn ɛ kɛn kɔn dɔŋ, ɛ kɛn kɔn dɔŋ media. Mi go̱o̱r yɛn nɛy ni ci dɔŋ kä media, kɛn kɔn nɛy tin dɔŋ kä media. La raan ɛ yɔ̱a̱t kɛ kä ram mi kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ nɛy la yi wa jiac kɛn nyuurä nɛmɛ wä latdɛ. Ruac ɛmɔ a jɛn ruac ca latdɛ ca ba̱ny piny mi cɛ jiɛɛnɛ. Kɛ run waŋä mɛ ɛ tɛmɛ kä run waŋä bi ben ɛ ko̱n tɛmɛ wee mi bakɛ kä yɛ. Tëë ti bi tuɔɔk ɛ täämɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛ täämɛ bi ben. Mi ka̱a̱cɛ jɛ yɔɔ liɛpɛ jɛ, liɛpɛ jɛ yɔɔ mi ka̱a̱cɛ jɛ. Ɛ tëë ɛn täämɛ kɛ run waŋä mɛ mɛ bi tuɔɔk kä yɛ mɛ bɛ wec bɛ ti ŋuan bikɛ rɔal. Ro̱o̱ lun ɛmɔ bɛ ti ŋuan bikɛ rɔal. Bɛ tɛ̈ rɔal mi di̱i̱t ro̱o̱ lun ɛmɔ, ro̱o̱ lun bɛ rɔal kɛn bär bikɛ ben, bikɛ ben kɛ jɛ ruac ca lar yɛ mɔ, ca lar kä mɔ. Bɛ rɔal mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk ɛn täämɛ bakɛ nɛmɛ. Nɔmɔ a jɛn ɛnan ɛn important go̱o̱rä ɣöö bä la̱t yɛ ɛn ɣöö ca kɛ jiök malɛ New Land ma malɛ jɛ pɛ̈th. Ken in da̱a̱r ɣän thuɔ̱k. Yɛn ɣöö ni diaal däŋ New Land ɣän in jakä rɔ kä ready. Bia rɔ jakä ready kɛ ɣöö ba̱a̱rɛ bi ben ɔ bɛ jɛ jek. Kɛ ɣöö bäär ɛn ko̱r yɛn, ko̱r yɛn ɣän in canɛ jɛ nhɔk. Canɛ jɛ nhɔk ram mi dee wee lo̱k ko̱r bär ciɛ ji̱ nuäär. Mi juɔc kɛn kɔn kɛ Gambɛla ba kɔn joc kä mi joc kɔn kɛ Gambɛla banɛ kɛ joc. Ɛ kɛrɛw ya banɛ kɛ joc kä Gambɛla bikɛ thil ba ya ba kɔn joc ɛ kɛrɛw bärɛ kɛn ci guic. Kɔn wä raa wä kɛn kɔn kɛc. Ɛ täämɛ canɛ kɛc. Ya kɛ kɔn mi luäŋ kɛn kɔn joc ba kɔn joc kä mi luäŋ kɔn joc banɛ kɛ joc. Ko̱r ɛmɛ thilɛ gua̱ndɛ. Kuäŋ Gambɛla diɛɛr a kɔn diaal thi̱n. Thil da thok duëël thil thi̱n ɔ a ben ni kä West Nuäär a wee kä ni thil a dhɔr mi thil kä kɔn thi̱n. Thil ram mi thil duɔ̱ɔ̱r a Gambɛla, thil ram mi thil duëël, thil ram mi thil ŋu, thil ram mi thil duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Thar family kɔn diaal thil ram mi thil duɔ̱ɔ̱r kä kɔn dhɔran kɛɛliw. A dhɔran mi daan kɛɛliw ciɛ dhɔran kɛɛl. Duni ɣöö la tëëkɛ ram mi daan in kulɛ tɛ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Duŋ thuɔ̱ŋ riɛkdɛ riɛkdan kɔn diaal mi jäŋni kɔn diaal thil ram kɛl mi ku kään thi̱n. A kɛ ɣɔnɔ ciarɛ jɛ nɛmɛ lɔŋ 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 yɛn nɛ diaal ɛ tɔ̱m kɛ yɛn nɛ kɔ kɛ nɛ ri jɛn bärɔw wi̱cdɛ dhieec ɛ guɛcɛ tɔ ciarɛ yɛn ni yɛn diaal. A wäni kua̱th ti wi̱i̱ thi̱n dɔ̱ŋ ciëërɛ. Kɛ ɣöö jɛn bi niööth kulɛ wä raar kɛ ɣöö ɛn täämɛ ciarɛ yɛ kɛn rɔɔni bak kɛ ɣöö bak ɣɔaa ɛn täämɛ bɛ tekɛ ti bi tuɔɔk. Tëë ti bi tuɔɔk. A ram ɛ jäkɛ ɣöö te ji̱thu kɛ te ji̱thu li̱ŋ. Kä tim bi tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ bär canɛ ko̱r yɛn nhɔk. Anyuak mi tëëk anyuak mi liŋ thok gua̱a̱mɛ kɔlɛ yɛn ɛ bäŋ ŋäc yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r wuni nɛ nhɔk. Ko̱r wuni nɛ nhɔk. Cuar lan ɔ bia nɛ joc ɛ Gambɛla joc nɛ yɛ. Di yiër joc nɛ yɛ. Mi thilɛ mi gɔaa mi bia rial kä di yiër bi nɛ yɛ joc. Kä Gambɛla, Gambɛla this time yɛ ku wä lɔcda wä bi nɛ yɛ joc thi̱n. Nhɔk yɛn ɛ wala lo̱k yɛn ɛ. Kɔn wäri kɛ ni cian ɛ ŋäc ɛ gɔaa. Ɛn ti yɛn ti pay ben di kui̱ yɛn kɔn nɛ. Kumɛ la kumɛ Ethiopia ɛn dan lɛ yɛn a cɔɔl thom mi derɛ mɛ lɛl ko̱n ɛmɛ Nuer community kɛn Anyuak community thom mi go̱o̱ri government of Ethiopia thi̱n thilɛ jɛ. Government of Ethiopia yɔrɔ dee moc kɛ riɛk kɛ Nuɔri, Nuɔri kɛ milioni, ɛ 1 million, 4 million, cɛ rɔ dee moc kɛ riɛk kɛ 4 million. Dee tɛ riɛk kä Nuɔr lɛ zun kä dee tɛ riɛk kä Tigray kä dee tɛ riɛk kä Malaysia lɛ, Oroma kä dee tɛ riɛk kä Tigray. Derɛ wini kumɛ Ethiopia. Yɛn bär dununi nɛ la this year. Ya yɛn ya kɔn. Ya yɛn ya kɔn. Kumɛ Ethiopia bɛ rɔɔdɛ naan. Kɛ wä yɛn criminal ti la näk nɛy. Ci nɛy ya näk thil min la nɛy a lät kä yɛ la yɛn ɛ näk ni nɛy. This time, this year inɛ lar no. Ɛ tämɛ ni kɛn kirmith cia nɛy näk kɛ wä yɛn cia nɛy bɛ näk cia gaat kɛ ŋuni ya bɛ näk tɔ̱ɔ̱cä kɛ wäär. A tämɛ ni ɛn tämɛ kɛ näk ëë cia näk nɛy ni wän, ni wän, ni wän kɛnɛ näk ɛ pay yɛn ɛ näk nɛy kä kirmith ɛmɛ. Gaat gua̱a̱r. Gambɛlɛ banɛ jɛ cieŋ ɛ jiäk. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Ni kui̱ yɛn ɛ ɣän wut ɛ ruacɛ bia ɣän ŋäc yɛn ɛ bä koc kanɛ yɛ tuɔŋni kä thäŋ kuec kɛnɛ wi̱c julɛ umɔt. Kɛn diaal ɣän ŋäc yɛn ɛ thɛr ram ɛ kui̱cä kɛ yɛ. Bär. Cuarɛ lan ɛ ɣöö tëë mi bia lel nɛy kɔn ɛ täämɛ ci nɛy ku lar ɛ ɣöö yɛn ɛ täämɛ bi nɛy ku nyuɔ̱th yɛ ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni kɔn kɛ kɔn nuääri. Mi cia nɛy kui̱ci cia nɛy pa̱r wec bi nɛy ku nyuɔ̱th yɛ ɣöö kɛ kɔn nuääri kɔn la majority kä yɛ tɔ. Bi nɛy nyuɔ̱th yɛ this time. Ci nɛy biɛt gua̱c ci bär, ci nɛy biɛt thuk yɛn refugee, refugee under humanitarian law, ca ka na̱kɛ. Thilɛ nɛy ti lɛ refugees ɛ näk under of humanitarian law. Kä international law ca refugee ca ka attack. Yɛn lɛ yɛ refugee ɛ näk. This is a violation of human rights and it's a human right abuse. Ethiopia citizen ni ka thi̱n, Nuääri ti cɔal Nuääri Ethiopia ka thi̱n. Lɛ yɛn ɛ ka päl bia refugee wä näk. This is a violation of human right. Nɔmɔ kɛl te yɛn kɛ riɛk kɛ United Nation, bia tekɛ riɛk kɛ United Nation kɛ ɣöö kui̱ yɛn human right, kui̱ yɛn a violate. Cia human right Geneva Convention, cia yɛ guur yɛn Anyuak community. Nɔmɔ kɛl, kä kɔn Nuäär community. Kä kɔn ji̱ ko̱o̱r kɛ yiëë forever. Täämɛ duundun mëëdan ci nɛ ignore kɔn nɛ bär a ti̱i̱ kɛ ciɛ manidan. Näk yɛn ɛ ni ciaŋ rɛy thuɔr bi yɛli rɛy ŋukä rɛy whatever ni ŋukä ŋu ci nɛ ɛ ɣɔth, ci nɛ ɛ ɣɔth, ci nɛ ɛ ɣɔth. Täämɛ ci nɛ ɛ nhɔk. Cuarɛ dee tɛ thap thap bi tëëk ko̱ri ti kɔn ci nɛ ɛ nhɔk mi nɛ nyieny kɛ yɛ. Cuarɛ lan ni Gambɛlɛ jiɛɛn yɛn ɛ thi̱n, jiɛɛn nɛn ni yɛ thi̱n this time. Mi cia rɔ rial kä bia jiɛɛn thi̱n this year 26 bia jiɛɛn thi̱n. Kɔ yɛn kɛ yɛn criminal ti thil luɔt ti cia dee cäŋ na kɛɛl jäŋ näk yɛn kɛ mäni Ethiopian. Ni näk yɛn kɛ. Ɛ yɛn raan wa näŋ rɛy thuk ädɛ. Yɛn criminal ni kual yɛn ɛn nath. Thilɛ mi gɔaa kä yɛ, thil ram go̱o̱r yɛ zaatu. Gambɛlɛ bia jiɛn thi̱n. Palɛ ɣöö tëë mi lat yɛn ɛ kɔn Nuääri cia nɛmɛ liŋ a nɛmɛ joc ɛ raan. Wiaa thiec ɛ South Sudan zaatu. Thiec ɛ South Sudan. Bär. Thiec ɛ South Sudan. Dee yɛn dee nɛ joc tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Dee yɛn dee nɛ joc tɔ. Kɔn kɛ kɔn däwlä, kɛ kɔn nation, Nuäärɛ nation, ni ti 5 million dee yɛn a kuäärä kɛ. Palɛ ɣöö kacdun ɛ da̱a̱n tëëkɛ Nuääri kɔn this time inɛ decision ku naŋ Ethiopia mɛ ci nɛ arɛru. Ci nɛ li̱w kä ko̱ri kɛ diaal. Thilɛ ko̱r ɛ ken ɛ näk ɔ, ko̱r ŋukä, ko̱r Tigira, ko̱r ŋukä, ko̱r ŋukä yɛn ɛ näk. Ni Cuɔl Juak päm dan päm Cuɔl Juak kɛ liberation mi ta Ethiopia. Thilɛ mi ken ɛ näk Ethiopia this time ci nɛ lar. Gua bä yɛn thi̱n ɔ kɔn bä kɔn kä South Sudan kɛɛl kɔn diaal ŋäc kɔn history dan. Bia nɛ this time. Gambɛlɛ bia ba̱ny nɛy. Ŋuan ni nɛy kä yɛ. Ŋuan ni nɛy kä yɛ. This year bia nɛy jiö sorry. Yɛn bär bia nɛy jiö sorry. Ɛ tɛmɛ ni walɛ wä nhiam bia nɛy jiö sorry. Kumɛ Ethiopia bɛ rɔɔdɛ jakä janan. Ji̱ kumɛ Ethiopia bɛ rɔɔdɛ janan kɛ duŋ bär. Mi cɛ go̱rɛ ɣöö bi Ethiopia bɛ dak. Kɛ ɣöö kɔn ɛn mi ci nɛy gaakɛ naalɛ wecɛ däk. Ethiopia mi kä gaakɛ kɔn wäri dämɛ kuɔrɛ lɛ dee Ethiopia dee dak dee käp. Dee käp ɛ ji̱ tɛɛrɛ. Dee käp ɛ nɛy ni kɔŋ. Dee ji̱ tɛɛrɛ diaal dee kɛn ɛ käp. Mi cɛ nɛy violate täämɛ kuɔr raadɛ violate Ethiopia nation. Ethiopia rundɛ käp. Dee ji̱ tɛɛrɛ diaal dee kɛnɛ käp dee rundɛ ben ni kum mi ji̱ di̱t mi ka̱a̱cɛ jɛ, mi ka̱a̱cɛ jɛ. Riet ɛn ɔ gɔ̱r yɛ piny. Kɔn kɛ kɔn nation. Ŋuan nɛy kä Ethiopia kä ŋuan nɛy kä South Sudan. Thilɛ gua̱a̱th ci nɛy ŋuan thi̱n. Ciɛ yɛn bär thil mi dee yɛn ɛmɛ luäŋ a cäŋ di yɛn kɛ run kuɔr canɛ dee juɔc kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ this time nɛ yɛ juɔc thi̱n. Ɛn täämɛ rial ɛn rɔɔdun kä kɛ ɣöö bi jiɛɛn i̱ yɛn ciɛ kɔn jiɛɛn tɔ this time yɛn ɛ ku lar bi ku jiɛɛn i̱ pa̱nykun. Ɛ tɛmɛ ni walɛ mɛ ruac kɔnɛ, walɛ mɛ ruac kɔnɛ wä nhiam. Ya yɛn ya kɔn, ya yɛn ya kɔn. Kumɛ Ethiopia bä rɔ naan mi cɛ nɛ go̱r kɛ kɔn ci nɛ dual bä kɛ ram mi ci mi nyieth mi wee wä kuɔ rɔɔdɛ lɛl ala wee jɛn nɛnɛ i̱ kuɔ bär ɔɔr bär ti nak kɛ gaat kɛnɛ män. Kalas. Bɛ nɛ jek, bɛ nɛ jek. Pal wala yɛn a dɛ duŋu kɔn bɛ nɛ jek. Kɔn nɛ kɛ luaŋ, thilɛ luaŋ mi bäl ɣöö dee nɛ nyieen, ci nɛ nyieen kɛ kumɛni. Dee babä ni kɛ ŋuni nɛ nyieen kɛ. Dee babä ni kɛ nɛ dee nhial nyieen nɛ kɛ. Ci nɛ dee wä dhal ɣöö nyieen nɛ kɛ kumɛ mi kura da violate. Dee nɛ nyieen kɛ. Kä mi wä nɛ nyieen jɛ dee Ethiopia dak. Ethiopia derɛ dak. Mi känɛ dak a kanɛ käp a kumɛ dɔ̱diɛn. Dee yɛn ciö dee ri̱t. Kɛ kɔn nɛy ti ŋuan dee ji̱ tɛɛr diaal dee kɛ ben kä nɛy, ji̱ tɛɛr diaal dee kɛ ben kä nɛy, kɛ kɔn nɛy kɛ luaŋ dee kɛ ben kä nɛy kɛn diaal dee bɛ waŋ ni jɛ piny. Dee a thuɔk kɛ cäŋ kɛɛl a bi dee jiɛn kuäärä. A bi mi wee raay da ba̱a̱ lëët bɛ jiɛn kuäärä cɛ bi tekä Ethiopia. Mi derɛ bär ti criminal i̱ derɛ ka ɣɔɔrɛ bär ti criminal i̱ nak kɛ gaat kɛnɛ män. Näk kɛ refugee ti te kä kɛm. Ti ci dak nɛy ti ci dak ti can, nɛy ti ci can ti ci dak ti ca juuc ti na̱kɛ bakɛ bi nyɔk ɛ näk. Ram mi ɣɔr Anyuak, ram mi ɣɔr Anyuak bi nɛ nyiŋ ɛ jɛ kɛɛl kɛ Anyuak. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ci gaŋ ni nɛ kɛ Ethiopia, gaŋ ni nɛ kɛ Anyuak community. Mi ji̱n ci rɔ mat Anyuak community bi nɛ nyiŋ ji̱ kɛɛl kɛ Anyuak community kä bi nɛ cɔl i̱ Anyuak. Ci nɛ i̱ bi cɔl i̱ Ethiopia. Kɛ ɣöö Ethiopia government thilɛ mi derɛ naŋ ko̱r Anyuak community kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r community, thilɛ mi derɛ naŋ thi̱n. Ɛn ram mi wä rɔ mat thi̱n ɔ raan Anyuak community. Kɛ ɣöö kumɛ Ethiopia thilɛ Anyuak ti derɛ ɣɔr kä jɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti derɛ ɣɔr kɛ ɣöö kɛn kɛ community ni ti lo̱k rɔɔdiɛn ti kɛn nyieny kɛ ko̱riɛn. A dee kɛ nyieny ram mi wä rɔ mat thi̱n ɛ dec walɛ ŋu. Raan Anyuak community. Bi nɛ nyieny ji̱ kɛɛl kɛ Anyuak community kɛ ɣöö kɔn nyieny nɛ kɛ Anyuak community ci nɛ nyieny kɛ Ethiopia government. Thilɛ nɛ ko̱r kɛ Ethiopian nation. Ko̱r a bi nɛ nyieny kɛ Ethiopia nation bi ɛ lar jɛn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ nɛ ko̱r kä thilɛ nɛ gak kɛ Ethiopia nation. Luth nɛ yɛ lakin bi ɛ lar jɛn bi nɛ nyieny jɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku mi wee nhɔk nyieny nɛ jɛ bi nɛ nyieny jɛ ku ɛn mɛ tɛɛnɛ kä South Sudan ɛ wee ca ruaacda violate, mi wa ruaacda violate kä Ethiopia bä ŋot ɛ nyieny nɛ kɛ jɛ. Palä nɛ Anyuak, Anyuak ti ti̱i̱ ti kɛn tëëk mi go̱o̱r kɛn kɛ nɛ ti yɛn Ethiopian government. Stay away from Anyuak community. Stay away from Anyuak community. They are criminal. They're killing women and children. They're killing refugee. They're killing everyone. Even they're killing Ethiopian nationalists. Yɛn kumɛ Ethiopia mi go̱o̱r ɛ bi nɛ nyieny kɛ ji̱ thil nɛ ko̱r kɛ ji̱. Lakin mi wi̱i̱ nɛ wä wi̱i̱ raay rɛ wä violate bi nɛ nyieny ji̱. Kɛ wa nyuak ɛ community. Ca jɛ da̱a̱ ɣɔaar kɛ lät kɛn crime, näk kɛn dho̱li, näk kɛn män, näk kɛn gaat, näk kɛn refugee, näk kɛn i̱ ya̱a̱cɛ, näk kɛn buny, näk kɛn Ethiopian Highlanders. Kɛn kɛ criminal kɛ terrorist. Thilɛ terrorist i̱ dee päl kɛn kɛ rebel i̱ ca rɔɔdiɛn puɔm. Mɛni dee diɛn cia nɛn. Can ki̱t ɛ yɛn palɛ kɛ nɛy. Palɛ kɛ nɛy. Dee ni kun la̱rä kɛ lär. Gua̱a̱m inɛ a nyuak ni jek thi̱n ɛ kɛ ci wä thi̱n. A nyuak duundun nyiethdun ɛmɛ walɛ bi nɛ jek. Mi ca yɛ jiök ɛ Dɛŋka ni nuääri ti ti̱i̱ lɛ bi nɛ yɛ nyuɔ̱th yɛ. Lacɛ bi lac kɛ yɛ walɛ thilɛ lac mi ti kui̱di kui̱c mi. Ɣän ɛ jɛ ruac latdä. Jaŋ rɔ kɔr wɛɛdi kɛ jɛ run waŋä mɛ kɔn diaal. Ɛn raan a ci ni̱n. Mäni cäŋ bɛ bi baakɔ, amäni cäŋ kɛɛliw, amäni ruun, amäni wäär, amäni whatever going on in this day. Kɛ ɣöö tëë ti bi wä jiäk ɛn walɛ. Tëë ti bi wä jiäk ɛn walɛ, mi te kɔn ruacɛ, ti ŋuan bikɛ wä jiäk. Mi dɔ̱diɛn mi bä la̱r yɛ. Ko̱r la näkɛ ni na. Ko̱r la näkɛ ni na mi na li̱w na la li̱w. Thilɛ mi nyoth cu rɔɔdu nyoth kä media mɛ tëë nɛy ti ci li̱w kɛnɛ ŋu kɛ ŋu. A nɛy ci nɛn kä ji̱. A nɛy ci nɛn kä ciek. A nɛy ci nɛn kä wut. Cikɛ li̱w, cikɛ li̱w. Ram mi ci li̱w, cɛ li̱w. Li̱w kɛ ɣöö tɛ̈r kɛn i̱ ɣöö banɛ rɔ gaŋ. Ɛn gua̱a̱ li̱w thi̱n ɛ kui̱ yɛn ɛ tëë nɛy ti ci li̱w bä. Ɛ gua̱a̱ bɛ li̱w thi̱n ɛ raan ɔ. Kui̱ yɛn ɛ tëëk ram bi li̱w. Bɛ li̱w kä rɔaadɛ tëë nuɔ̱ɔ̱r mi la li̱w kä rɔaadɛ nuɔ̱ɔ̱r la li̱w ɛ baŋ. Mi ciɛ liŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱r li̱w ma gua̱a̱ mi tëë nɛy ŋuan i̱ li̱w thi̱n. Nɔmɔ lapɛ lia̱a̱, lapɛ ja bathɛ, lapɛ lia̱a̱ bathɛ, mi tëë lia̱a̱ mi ci ben lapɛ ja bathɛ. A cia jɔc. Kä media, lapɛ ja bathɛ kä media. Nɔmɔ ɛ kɛl. Mi dɔ̱diɛn tëë nɛy ti ruac inɛnɛ, i̱ tëë nɛy ti wäni kɛn kɛ pal. Ji̱n ram mɔ ciɛ liŋ ruac latdi. Ruac mɔ ciɛ liŋ, ruac mɔ ciɛ liŋ, ji̱n ram mɔ ruac inɛnɛ, tëë nɛy ti wäni kɛn kɛ pal. Ji̱n ruac mɔ ciɛ liŋ. Dee pal kulɛ päl kɛ i̱ ɣöö tëëk bär ci ben. Kä jɛ, kä pal ɛ leŋ, pal ca pal ɛn Kuoth. I̱ tëë nɛy wäni kɛn kɛ pal i̱ pua̱t ɛ Krithimas. Ya jama, wuni, cuanɛ rɛ cuɔp kä nyin Kuɔth. Kua dual kɛ nyin Kuɔth. Cia ŋɔak ku ŋa̱c ŋa̱c jɛ, cia ŋɔak ku ŋa̱c jɛ, cia ku thɛr riɛk. Lakin kua dual kɛ nyin Kuɔth. Cuarɛ la cop kä Kuoth. Mi cia ŋɔak ku ŋa̱c jɛ, cia kua tuɔr wuni di̱t ti thil mi lɛl yɛn ɛ luɔth. Cuarɛ la cop kä nyin Kuɔth. Pal ɛ very important. Pal ɛ very important, i̱ bi na pal. Krithimas ba dhil yi puɔt. Kɛ puɔt ɛ pua̱t kɛ jɛ mɔ. I̱ tëë nɛy puɔ̱n Krithimas. Krithimas dee päl kɛ bär. Kɛ Kuoth kɛn. Kɛn kɛ ji̱ kɛ ciɛtan kɛn. Puɔ̱nydiɛn kɛ ciɛtan. Ɛŋu pal kɛ jɛ pal ɔ? Bi na dhil yi pal. Ruac ɛmɔ cä lo̱k tëë nɛy ɣä liŋ kɛ ka cien nyɔk ɛ li̱eŋ ɛ yɛ. Mi ca Kuoth kulɛ päl ruëëc, kun a lɛ wäni. Ku kɔn la ŋuni mi ku kɔn Kuoth päl ruëëc, i̱ kɛ rik ti ci tuɔɔk, mi ci riek ku tuɔɔk banɛ Kuoth päl ruëëc, bi kɔn ku la ŋa̱a̱ni. A ji̱n ram mi kui̱c kɛ ɣöö Kuoth mi, Kuoth mi pal kɛ jɛ tëëk mi lotdɛ. Ciɛ jɛn, ciɛ ram mi kui̱c Kuoth. Kɛ ɣöö ji̱n mi ŋäc Kuoth. Ciɛ dee kui̱c kɛ ɣöö mi pal naath, i̱ tëëk mi bɛ luäk naath. Ɛ kui̱ Kuɔth ɛn ɛmɔ dee lar i̱ ɛ kui̱ Kuɔth kɛ ɣöö ji̱n mi ŋäci Kuoth. Mi kun a te ko̱o̱r derɛ ku gɔaa dee na ku wee mi pal na. Mi kun a te rikä dee na ku wee mi pal na. Kɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö kui̱ luɔt pal ɛ ji̱ raan a jɛn lat i̱ ruac ɛmɔ. Ɛ nɛy ti pal ɛ kɛ pal. Thilɛ mi ci kɛn ɛ pen a pal tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Tëëkɛ gua̱a̱dɛ. Ɛmɛ ci na li̱w ɛ ci wa pal in a dhinu. Ɛmɛ ca raan kun näk ɔ ca ya naŋ ɛ luaak Kuɔth ben a pal inu. Ɛmɛ ci na li̱w ɛ ca ji̱ luaak Kuɔth cual kɛ bia pal. Ɛmɛ ci na dee kulɛ pal ɔ cäŋ li̱w na kiɛ te na kɛ riɛk. Kuɔl a kui̱ ŋɔaani mi ci riɛk ɛ ŋur ram mi la riet ci riet ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn cäŋ ci li̱w ni ɛ raan ɛn naŋ ɛ jɛ luaak Kuɔth ben a pal. Cäŋ ci ben riɛk ben a pal i̱ ŋuuc na ria näk naŋ ɛ kɛ ben a pal. Kä min ci na dee kulɛ pal mi riɛk ben. Dee pal päl kɛ bär. Pal pal kɛ jɛ kɛ bär. Ci kula Kuoth. Ci kula Kuoth dee pal päl kɛ kui̱diɛn. Pal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Anyuak liɛpɛ jɛ bikɛ wiee wiee bia liŋ ji̱ ram mɔ ji̱ nɔŋ te Anyuak ɛ buɔ̱mɛ liɛpɛ liɛpɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ken kɛ kɛc. Nuɔ̱ɔ̱r mi ken kɛ kɛc ɛ la cärɛ mi thilɛ luɔt ma ŋotdɛ kuɔ duɔ̱ɔ̱r ignore kuɔ duɔ̱ɔ̱r ignore kuɔ duɔ̱ɔ̱r ignore la ciɛ thilɛ luɔt cäŋ cɛ kɛc. Wuni la kɛcdɛ la bɛcɛ ciɛn täämɛ ma ca nɛn thuɔ̱k ɔ ca ku ŋa̱c ɛ ɣöö Anyuak lotdɛ ni jɛ. Wuni Anyuak ɛ tɔ̱ ba luäŋni kɛ bɛc ba luäŋni kɛ bɛc cuarɛ wee. Mal i̱ dee yɛn ner yɛn ner dia mal mi gɔaa lɔ̱ŋ David Gatkeek Tap. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Anyuak kɛ ŋa̱a̱ni ti dee na te in a pal a dee wä päl pal kui̱ri mi̱th kɛ Anyuak kɛ ŋa̱a̱ni kɛn kɛ ŋa̱a̱ni. A cien nyɔk a li̱eŋ i̱ tëë ram mi lar yɛ i̱ ci na dee pal ikɛ kui̱ Anyuak kɛ ŋa̱a̱ni kɛn Anyuak ci pal päl kui̱diɛ. Ca thuɔ̱k in duŋ Gambɛl. Yɛn nɛy ti kɔn in tekä ti ca bo̱k kä wec cual i̱ Wa̱a̱t ŋäc kɔn ɛ bɛ tuɔɔk thil ruac mi lat kɔn in ko̱r ko̱r ca ko̱r ko̱r ɛ ko̱r. Mac in da̱a̱n ɛ jɛn i̱ kɔn bo̱k Nathir. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛ kumɛ mi da̱a̱n ɛ tekä South Sudan ɛ kumɛ mi ci rɔ rialikä bɛ kɔn thuk ɛ näk. Ku kɔn ɛ la ga̱a̱y ku kɔn ɛ la ga̱a̱y ram mi bo̱k ɛ kɛ mac mi ciɛ mac in da̱a̱n kuac lɔ mɛn ɛn pɛt ɛ pɛt kɛ jɛ di lɔcdu lɛ tekɛ diw ma waŋ kɛ ni ji̱. Waŋ kɛ ni ji̱ go̱o̱r ni wä bi waŋ jɛn ɛ kɔn lɛt kä ji̱ Nathir mëëdan. Mëë ca kɛ ma mul kä kɛ wäär cua mac cua mi cie mi naan cua lɛl pa̱ny the same the same mi ca la̱t kä Wa̱a̱t. Ɛ kɛn dee kɔn duec waŋ kɛ ni Wa̱a̱t kɛɛliw Wa̱a̱t waŋ kɛ ni jɛ kɛɛliw. Ɛn täämɛ tëëkɛ dit mi la wä Bo̱r Cäär ca kɛɛrɛ Bo̱r Cäär ca kɛɛrɛ. Bo̱r Cäär thilɛ kɛ duɔl. La wa ma ken kɛnɛ ni la rɔ nɛnɛ i̱ nɛmɛ i̱ kenɛ lo̱k. Gat di nɛ la ba ma ken kɛn duɔr i̱ lo̱k ɔ ma ci kɛnɛ lo̱k ɔ. La bɛcɛ. Ciɛn täämɛ min ci kumɛ kä bo̱k kɛn bo̱k ɛnaan. Kumɛ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ kä bo̱k. Ɛn täämɛ ca bi la̱r jɛ jɛ ci na bo̱k bɛ ŋa̱cni jɛ jɛ ni cɛ na bo̱k riɛk ga̱a̱c jɛ naan ɛn tekɛ kumɛ min bo̱k naath. Bɛ ŋa̱c jɛ cɛ na bo̱k. Amɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ riɛk kɔn diaal kɛ ɣöö ɛn täämɛ a riɛk ɛn ni mi bä mɛ tekä wa̱a̱di ŋa̱cnɛ jɛ jiɛn riɛkdan bä kɛ riɛk ɛ te kui̱c ɛmɛ kɛn diaal kɛ riɛk kɔn. Cuɔ̱ŋnɛ thi̱n kɛn diaal. Kɔn luäŋ kɔn rɔ kɛ dääk luäŋ kɔn rɔ kɛ dääk dääk kɔn kɛ la̱t kɛn diaal kɛ riɛk ɛ tɔ̱ kä dääk kɛ ro̱ŋ. Riɛk ɛ tekä South Sudan walɛ tëë ni luäŋ kɔn kɛ kɛn diaal thilɛ mi dhal kɔn. Kui̱ ben tiɛɛk mi bä ca gɔaa ɛn täämɛ ca gɔaa ɛn täämɛ wëë ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn ɛn täämɛ bä wa mi ka̱p kɛ na rɛɛrɛɛ kä ben tiɛɛk ma kal kuɔl inaŋ ɛn a dee jɛ dee mi naan i̱ kuɔk kɛ wä ja nyieny kɛ Janjaweed. A riɛk kɛl mi tekä ben tiɛɛk wä nɔmɔ. Ɛn walɛ South Sudan bɛ da̱k. Mark my word, South Sudan ɛ walɛ bɛ da̱k ba käp ɛ ji̱ dɔaar ji̱ dɔaar i̱ la ji̱ tɛɛrɛ diaal ba käp ɛ walɛ ɛn South Sudan. Mark my word. Kä bär bikɛ jiɛn kä Gambɛlɛ walɛ Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ walɛ bikɛ jiɛɛn. Bärɛ walɛ kɛnɛ kumɛ Kiir bikɛ jiɛɛn. Bikɛ jiɛɛn. Lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ. Kɛ wänɛ ma nyuak kɛnɛ ni ɛn dee jɛ naan te dee South Sudan thi̱n ni kɛ alɛm South Sudan te thi̱n. Kɛn kɛ dee ni pi calä. Thilɛ kɔn dual ɛn dhɔr raan kɛɛliw. Banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ bum. Bentiu. Fangak, Great Fangak, Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r, Jikäny, kɛn diaal. Nyuɔ̱thɛ jɛ naath ɛ walɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ti naath. Lɛ nɛ te kɛ riet dhɔra. A ruac ɛmɔ jɛn a lar kɔn i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛ Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɛ mi ci tuɔɔk kä Wa̱a̱t. Cuɔ̱ŋnɛ thi̱n bä bum. Kɛn kɔn diaal cuɔ̱ŋnɛ thi̱n kɛn diaal guɛcnɛ kɛ kɛn diaal. Cuanɛ wi̱cdan luŋ gua̱a̱k kɛɛl. Kɛn diaal guɛcnɛ kɛ la ɣöö kɛ ri kɔn kɛn diaal. A kui̱c ɛmɔ a dee jiɔkni yɛ a jɛn gua̱a̱k bä pek thi̱n. A yɛn ji̱ Gambɛl a jɛ ruac cia liŋ ɣöö ca nɛy ti jiö ni da̱ŋ rɛw ɛ ti Malɛl Nieu Lɛɛn Däk. Malɛl Nieu Lɛɛn Däk ɛ ken ni rɛw ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ɣɛn ɛ täämɛ. Kuecä min bi wä tuɔɔk kä duɔl ɛ wä nɛy thi̱n ɔ. Ruac ɛmɔ la̱thɛ jɛ wi̱i̱dun ɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣän ŋäc yɛn ɛ bä cien mi cia thuɔ̱k cien ca latdä. Ɛn ken yɛn cia tiit kä media. Cien mi ci ma thuɔ̱k cien ca latdä. Kɛ ɣöö thilɛ mi göörä ɛlɔ̱ŋ. Kä media mɛ kɛ ɣöö bä bi naath i̱ guɔ̱ɔ̱r kiɛ ba lɛl di nɔ ciɛ jɛn. Latdä ni mi cuali tëk nɛɛni ti naath. Ɛ jɛn guic yɛn ɛ cien ɛ ruacɛ kɛ ti bia töŋ dee yɛn kɛ guic cikɛ thuɔɔk. La guɛcä ni la luɛɛthɛ ni ɛmɛ la thuɔɔk kɛ ɣöö ɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Ciɛn gat mi tɔɔt mi dee ruac kɛ ti tɛ luɔt. Ɛ jɛn a kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Gambɛl. A jɛn ruacdɛ ɛmɔ. A information ja ya dhalkɛ a cäŋ bɛ wä thil bɔ, a cäŋ bɛ wä thil. La ba ɣöö mi ca käcibu bi ji̱ kɛ kulɛ wä dual ciɛ ɣöö ɛ kac la wä dual ina kɛ ɣöö mi ca liŋ kɛ ɣöö raan mi a information du mi ca liŋ la yua̱a̱ dual bi cu jiääk bi lɛ cak ni mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ kulɛ gɔaa kä information mi ca duundu mi ca käcibu bi cu ɣöö ca ŋa̱c bi rɔɔdu lɛ nyɔk go̱o̱r cap dɔ̱diɛn mi kueckɛ bi ɛ kulɛ nyɔk ɛ cäp. Ɛn jɛn ɛ jɛn da̱a̱n yɛn a guic ciɛ ci mëë ca laar pak ci päŋ ni jɛn. Cɛ ŋa̱c ni jɛ ca ŋa̱c bi ɛ ciɛny bi ɛ ciɛny ɛ tɛk tit bi rɔ kulɛ nyɔk muɔ̱ny mi dɔ̱diɛn. Inɔ mɛ kueckɛ mɔ. Mi ca nɛmɛ ŋa̱c. Kɔnɔ a banɛ tekɛ mal a bɛ Kuoth te kɛɛl ɛ kɔn. A kä gua̱th diaal ɛ kɔn te dee rik thi̱n cuɔ̱ŋ ni thi̱n ɛ bum. A di̱t ni ciaŋ ɣöö banɛ cieŋ kɛɛl banɛ ja̱l kɛɛl matdan gɔaa ni jɛn. Ɛn jɛ ɛn ɛ ɛn ɛ thank you very much. A bɛ Kuoth te kɛɛl ɛ kɔn gua̱th diaal te kɔn thi̱n. A thank you yɛn ɛ diaal ci te kɛɛl ɛ kɛn thaak ɛmɛ. Ɛn ɛ banɛ lɛ jiäk yɔɔ kɛ te kɔ̱kiɛn te bi lɛ tuɔɔk tɔ kɛ te ti bi tuɔɔk ɛ walɛ. Kɛ bak ɣɔaa mɛ kä Africa tëë ti ŋuan i̱ bi tuɔɔk. Tëë ti ci tuɔɔk in täämɛ ciɛ min te wa̱a̱t ca bä kɛ wäär. Tëë ti ci tuɔɔk gua̱thni kä tëë ti bi tuɔɔk kɛ bak ɣɔaa mɛ. A wä kä cäŋ däär ɛn jɛ ɛn. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.